28. 8 og 20. U hotelu. Pritužbe. På hotellet klager. Tuš ne radi. Brusebadet virker ikke. Nema tople vode. Der er ikke noget varmt vand. Možete li to dati na popravku? Can you få det repareret? Nema telefona u sobi. Der er ingen telefon på værelset. Nema televizora u sobi. Der er ikke noget fjernsyn på værelset. Soba nema terasu. Værelset har ikke altan. Soba je prebučna. Der er for meget larm i værelset. Soba je premalena. Værelset er for lille. Soba je pretamna. Værelset er for mørkt. Grijanje neradi. Radiatoren virker ikke. Klima-uradgjaj neradi. Er konditioneringen virker ikke. Televisor je pokvaren. Fjernsynet er i stykker. Tommy se nesvidja. Det kan jeg ikke lide. Tommy je preskupo. Det synes jeg er for dyrt. Imate li nešto jeftinije? Hajnod Ima li ovdje u blizini smještaj za mladež? Erta et vantrojem i njerheden. Ima li ovdje u blizini prenoćište? Erta et pensionat i njerheden. Ima li ovdje u blizini restoran? Er da in restaurant i nærheden?